Te'i le'ek ti yanaji a Jesús ich kaj Belén kuenta Judea, ke'en a Herodes ti reyil te'i. Taloo jok'ib k'in a winik a walakoo u kambal yok'ol u kuentajil a xulaba. K'ochoo ich kaj Jerusalén u kuxtoo a Jesúso: ¿Tuba ke'en u reyoo aj Israel a yanaji tunu? Ti wilaj u xulabil ti ke'en o'on jok'eb k'in. Talo'on ti xontal tu tan ti tz'okes u yanil. Kut'anoo a walakoo u kambal yok'ol u kuentajil a xulaba. Le'ek a u yubaj a b'e aj rey Herodese, jak'ij u yool, jak'oo ilik u yool a kaj Jerusaléne. Le'ek a reye u puyajoo u noochiloo u yajmansaj t'an a kristiano ti'i a Dioso. U puyajoo ilik u yajka'ansajil u ley aj Moisese. U k'aataj ti'ijoo tuba u yantal a Cristojo. Yantal u ka'a a la'i ichil aj tz'i' kaj Belén tu kuenta Judea. Ba'alo' ilik u tz'ibtaj a winik u yadaj u t'an a Dios uchi: Le'ek aj tz'i' kaj Belén tu kuenta Judeaja, yan u k'abitil tu ya'amoo u chukaan a kaj kuenta Judeaja. Te'i u yantal a rey a bel u kut tu ka'atoo a kristiano a tene, le'ekoo aj Israele. Kut'an u t'an a Dios a tz'iba'ana. Pues te'i puyboo a winik a b'e a walakoo u kambal yok'ol u kuentajil a xulaba. Puyboo ka'talakoo ich mukul ti sut etel a Herodes. U k'aataj ti'ijoo bik'ini ti chiklaji a xulab a tan u ye'ik ti yanaji a Cristo. U yadajoo ti'i: Kaxikiix a ki' kuxtet tuba ke'en a tz'ubu, le'ek ka kuxtiixe, ka talakiix a tzolo' ten. In k'ati' ilik xan in bel ti xontal in tz'okes u yanil a la'iji. Kut'an a Herodes ti'ijoo u tu k'aatajoo ich kaj Belén. Pues te'i binoo jabix u yadaj a reye, le'ek a xulab u yilajoo tuba taloo jok'ib k'ini. Tan u bel taanil asto ti wa'laji yok'ol u kuuchil a tz'ubu. Le'ek ka' u yilajoo a xulaba, ki'oo u yool tu jajil. Le'ek ti okoo ich naj u yilajoo a tz'ub etel u na' le'ek ix Mariaja. Xonlajoo u tz'oksajoo u yanil a Jesúso. U jebajoo u kuuch tuba tanoo u talesik a sij oolo. U tz'ajoo a sij ool ti'iji. U tz'ajoo a oorojo. U tz'ajoo a jabix pomo. U tz'ajoo a jabix bok u k'aba' miraja. Pues te'i le'ek ti tanoo u wuyäl a walakoo u kambal yok'ol u kuentajil a xulaba, albi ti'ijoo ich numul ti ma' u ka' usk'aloo etel aj rey Herodes. Jok'oo usk'ajoo ti' u laak' b'e tak tu kaal. Le'ek ti binoo'o chiklaji juntuul u yaj xa'num a Dios ti ka'an ti'ij a José ich numul: Lik'en, benes a tz'ub yet'ok u na' tu kuenta Egipto. Te'i a mukiki'ex a bajil asto in ka'adik ti'ex. Le'ek aj rey Herodese bel u ka'a u yaalte u kuxte a tz'ub ti' u kimsikal. Kut'an u yaj xa'num a Dios ti ka'an ti'ij a Joseje. Ti ilik a ak'ä a b'e, lik'ij a Joseje, jok'ij te'i. Kajij u benes a tz'ub u yet'ok u na' ich kuenta Egipto. Kulajoo te'i ich kuenta Egipto asto ti kimi a rey Herodese. Ba'alo' ti jajtal u ka'a u t'an a nootsil a albi u men juntuul u yadaj u t'an a Dios uchi: In puyaj in mejen ka' jok'ok kuenta Egipto. Kut'an a Dios ti tz'iba'an. Pues te'i le'ek a Herodese u ye'eltaj ti tusbi u menoo a walakoo u kambal yok'ol u kuentajil a xulaba. Tz'ikaji tu jajil. U tu k'aataj kinsabuloo tulakal aj me'en tz'ub a xidal a ke'enoo ich kaj Belén tak etel aj nutz'a'anoo tsil a kaja. Kinsaboo a tz'ub a 2 ja'ab yanoo ti'ij. Wa maaxto u muchä a 2 ja'ab u men u yadajoo a walakoo u kambal yok'ol u kuentajil a xulab ti 2 ja'ab tun chiklak a xulab a b'e. B'aalo' ti jaaji u t'aan a Dios u yadaj a Jeremías lek juntuul u yadaj u t'aan a Dios uchi: U yajb'i u chokonakil a cristiano ich kaj Rama, naach u yawatoo' ti tanoo' u yok'ol. Le'ekoo' ixch'up aj Israele tanoo' u yook'tikoo' u yal, ma' u k'atij jetz'tal u yool u men kimsab'oo' u yal. Ku t'aan a t'aan u tz'ib'taj a Jeremíase. Pues te'i, lek ti kimi aj rey Herodese, chiklaji juntuul u yaj xa'num a Dios ti ka'an ti' a José ichil u numul, ke'en to' a José ich kuenta Egipto. Lik'en, b'enes a tz'ub' u yat'ok u na' ich u kuenta Israel tu kaye'. Lek a ma' ku k'ati'intaj u kimes a tz'ub' b'ik'in a du'u, kimi. Ku t'aan u yaj xa'num a Dios ti ka'an ti'iji. Lik'i a Joseje, kaji u ka' b'enes a tz'ub' u yat'ok u na' ich kuenta Israel tu kaye'ile. K'ub'etiki u yub'aj ti ke'enaj Arquelao ti rey kuenta Judea tu jel u tat, lek aj kimen Herodese. Saak a José ka' xi'ik te'iji, alb'i ti' ich numul ti sab'e'entzil u b'el te'i, b'entuku b'ini ich kuenta Galilea, ichil ilik u kuenta Israel. B'ini ti kuntal ichil junp'iil kaj u k'ab'a' Nazaret, b'aalo' ti jaaji u t'aan a Dios u tz'ib'taj a winik u yadaj u t'aan a Dios uchi: Aalb'ul u ka'a ti Nazareno a laji. Ku t'aan a t'aan a tz'ib'a'an u men te'i kulaji ichil a kaj ab'i.